Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school do-an along ta thanbang ahoi papleng pon serak nangji. CUET exam center Karbi Anglong arlo ta bi pon nangji lapen TET qualified candidates atum aphan thanbang ahoi pek pon serak nangpo pu akemang pado ponsi Usuka Tiripi Amei pen pini Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi arideng Pinpur arlo kepajir dam. Primary school angdeng along thanbang ahoi kepapleng ponji aphan Jakhong achiklo angbong advertisement paklang ponpo. Elementary school angdeng thanbang ahoi kepapleng ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen Dispur an proposal lo-etlo. Proposal approve lote Jakhong kalite Paipai chiklo angbong elementary school do-an along ta thanbang ahoi kepapleng ponji aphan advertisement paklang ponpo. High school pen higher secondary school angdeng along ke koloso school alongsi ko-an teacher vacancies doma halaso data pangrum-et aphisi thanbang ahoi kepek ponji aphan sai deng ponpo. CUET exam center aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee, EC along chingvai pen cherai pon pen Union Human Resource Development Minister Dharmendra Pradhan aphan chetong damji. Athe National Education Policy mate NEP atengsi bangso CUET asatlang kepado pon. CUET exam Karbi Anglong district aphan relaxation kepiji aphan Central Sorkar pen chingki chingvai ponpo. Jongsi relaxation alam Central Sorkar pen chedondunde pulote Karbi Anglong district ahempi Diphu lapen West Karbi Anglong district ahempi Hamren along ta CUET exam center kebi ponji aphan sai deng ponpo. TET qualified candidates atum aphan thanbang anghoi kepek ponji aphan Jakhong kalite Paipai chiklo angbong advertisement paklang ponpo pusi EM Richard Tokbi pen lamchak chipi pon. Kevangji lang arni Karbi Anglong Autonomous Council pen thanbang anghoi kepapleng ponji aphan thangnat asai deng ponpe. Democratic aron ateng pen ingtangrak kachesong pado ponji. Kachesong pon ahut soluk sodak dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en nangji pusi Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika pen pangdak pon. সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা কেন্দ্ৰ সমিতি এটি সজাতি দলে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া তেখেতৰ চৰকাৰী সভা কক্ষত আমি সাক্ষাৎ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো শৈক্ষিক সমস্যাৰ ওপৰত আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত প্ৰাথমিক পৰা উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ যিটো শিক্ষক নাটনি অতি শীঘ্ৰে পূৰণ কৰিব লাগে। কাৰ্বি আংলঙত অতি শীঘ্ৰে CUET পৰীক্ষা কেন্দ্ৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে আৰু যিবিলাক টেট উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থী অতি শীঘ্ৰে তেখেতসকলক শিক্ষক নিযুক্তি দিব লাগে। এই তিনিটা মূল দাবী লৈ পেলাই আজি আমি তেখেতক স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া এই তিনিটা বিষয় লৈ পেলাই তেখেত অতি শীঘ্ৰে ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। কাৰণ আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব লাগে। যোনসকল ভেকেঞ্চি আছে অতি সোনকালে high school, high secondary লেভেলত যোনটো ভেকেঞ্চি হৈ আছে অতি সোনকালে ফুলফিল কৰিব লাগে বুলি আমি তেওঁক এখন দাবী উত্থাপন কৰোঁ আৰু তেওঁক আমাক আস্থা দিয়ে যে অতি সোনকালে এইখিনিৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব বুলি তেওঁ আমাক জানিবলৈ দিয়ে। আৰু যদি আগন্তুক দিনত যদি এইটোৰ ওপৰত কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি তীব্ৰতৰভাৱে গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম, অট'নমাছ কাউন্সিললৈ যোৱা ব্যৱস্থা কৰিম। কাৰণ আমি বিভিন্ন সময়ত দিছপুৰৰ অথৰিটিক মিনিষ্টাৰসকলক বা গুৱাহাটীতো আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থকাৰ পিছত কোনো কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো দৃষ্টিভংগী, যোনটো মাহিৰাই চকু চোৱা আমি যোনটো লক্ষ্য কৰিছোঁ, সেইটোৰ ওপৰত তীব্ৰতৰ আন্দোলন হ'ব, গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী ডিপাৰ্টমেণ্ট অথৰিটিসকলক জনাব বিচাৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Now.